o mang philim ka khwai tuimani nanandi wate wai tui tor phaima jora borni jani kumir kochoi phaika masa ha bagino kirma sincha tui kotoro bolo akon rok narna hini ta thangbati naina di busus tor Omongka chini mangpili oron narok nugui mangkana ni chibuk kwbangma ai twitter phaiburu yogo phailaka pharame ni khanam kaisa pharamo 900 khan chibuk tongma 900 ta abo wati kwbang khe wama bai pharam kulugui tabo chiburo yogja kwbangma para o khanam baksa ba chibuk sungjabe thwibai khabo borong thangphuru rogo.